Sanibonani ngiyanibingelela namuhla ngivusela njena kulesikhathi sekusihlwa ngathi sikuyokusa ngoba imessage ifika noma ngabe kunini noma ngawulele kubita ukuthi uvuke ukhahlele ingubo bese sowukhuluma le message nangabe unale phone bese soya recorda kuze utawukhona kulalelisa nalomunye ngoba le message isuke ingasiyo yakho isuke usita nayo ngawunakelo isuke usita nayo ngawumfowenu le message lefika la ngakuwe musa kuyigodla wena le message ngeke wena usitakale iyeta yakho leconzene nawe khuluma le message nayifika khuluma vuka uyekele kuvilapha bese siyalivula isingo sofaka lapha na record uyabona nyaloke sengiyakhuluma ngana izaba nayi yokuthi Sathane umuntu umtingela ngato tonke indlela Sathane unelisu unemaqhinga okukhokha umuntu endleleni yokukholwa ambeke kule side lakhe uyabona athi umuntu solo wenta yona inhlanzo yaNkulunkulu kanti akasaboni ukuthi sekukhona izinto ladiphethe sekukhona izinto ladiphethe sesingasalungi lesitendelo ukuthi yena khanzakala ukuthi sosebumnyameni sohamba ebumnyameni yabona uma ngabe nje Sathane abona lokho ukuthi uyafutha mhlawumbe uhlabela igospel uyahlabela abone ukuthi ingoma zakho nangempela abantu bayaphenduka abantu bayaphila wena utimisela lakholweni uwenta kanjena ke Sathane ngikutshela usebenza indlela ehlukene lesikhathi uthatha umuntu devil worship number 1 bumnyama kukhanya nebumnyama akuhlangani number 1 ukhamka umuntu lo devil worship enjengathi utihlanganisa nalona lohlabela le gospel uyabona asihlanganise naye lokuthiwa yini lo devil worship uyabona ke ihlanganise nalo muntu kuthiwa featuring uyabona athi lo muntu nakangena uyabona ke angena ukuntshontsha kancane Sathane usebenzisa lo muntu uyabona usebenzisa lo muntu kuze atokuthola Gcina khambe agcina asomntu hayi man noma singagcoka kanje yabona kuthi inkinga sigcoke impahla lesiveta umthimba sigcoke impahla lesivusa tinkanuko akusena nkinga hawu ukhona kusehlitweni agcine lo muntu antshontshelekile wonke angale nakasheshe wabona uyakhona bese sosheshe yabaleka ikakhulu nakathandaza yabona ngoba awukhoni ngetakho tikhwele Sathane kukhona emandla lanawo but uweak yabona uma wena ukholwa yabona ukholwa ngempela kuvula Sathane wathelwa ngehlazo Sathane akanamandla akanasabelo Sathane akanamandla akanasabelo Sathane yabona ke nawuthandaza ukhuleka Sathane yakwesaba lalela manje uma uthandaza Sathane yakwesaba ikhala lakho litungwelete make lingaze tungwelete bathakathi bakhulume amagama litungwelete ukhulume nesibusiso labantwana ukhulume nesibusiso labantwana labancane lona ngidokotela ngumbishapi lona nginesi lona ngumprofeti ukhulume kuphila noma ngabe uyabona ukuthi izinto zihamba kanjani make ungathi atifuni kulunga kodwa nake khuluma kuphila lawo mazwi wakhulumako uyahlanyela lokutawumila labantwana nesathu ukhuluma lokuphila bayalalela bayathatha bathi kodwa nalo yasimake lendlela laphila ngayo make lendlela lempilo yakhe yokukholwa maye iyabonakala iyakhanya lendlela iyabonakala lendlela ikhala lakho libiyeleke ngemlilo athi Sathane siyabuka sifuna ngene ekhaya lakho make sawuganga ukhazakala ukuthi kuvutha umlilo kunezingelosi zigazile yabona Sathane unelisu lokuthi umuntu amthathe ukuntshontsha ngezinto zakhe kuba khona into lakubambisa yona mhlawumbe make noma baba lapha ekhaya noma make noma gogo noma mkhulu kukhona into leyayibeka ensimini lento nayibeka ensimini seyishintshile yaba sithixo ngithi lento leyo isikhuleni nilahle uyabona lento lena nawe usasongena lesimini lento lena iyashintsha kube ngathi ngumuntu uba ngathi eshokheka ngisho nesinyoni lento yayonela lesilivi yelana abalungile ngokuthi utabahambela kahle nini lendungile kutanihambela kahle uma ngabe tinyoni make noma babela ekhaya tinyoni tiyahlala esimini tidle mabele
kukhona info longayendi kahle kukhona info longayendi kahle asoshintshe kwenda hlobo sami shintsha kwenda awusowuqaphelisise kahle ngokuthi yini info lekhona longayendi kahle mhlawumbe kweshumi akukhokhi sitha sihlasele ngaloko uthi nawe uthi uyahola uthi yohola ube imali soyibhalele entweni takho yabona ilapho sebonakele khona mhlawumbe unikela ukhokhi mhlawumbe khona info longayendi uhlolisise utiphengisise ngokuthi yini into sitha lekuphasise into lekuphasise yona yabona-ke into nangabe khona lelapha endlini mfowethu into lokwayeba ngithi lento leyo ithatha uyitahle noma uthatha uyibuyiselele nalo wayithatha khona uyabona-ke ehena-ke uze ka usala nekuthula umemukele Jesu abe inkosi nemsizisi wakho uma ngabe usengakememukele Jesu umemukele Jesu kuselithuba siyeta isikhathi lapho kutawuba khona kukhala nokugedla kwamatinyo lapho kutawuba khona kukhala nokugedla kwamatinyo kutababethe isikhathi sekuphenduka kulesi ube lesuku loluhlobo sami ube lesuku loluhle esigcwele injabulo nesibusiso ujabule sihlobo sami uphile ngekuthula kukhona kulula akufuneki nje na ube serious kakhulu yabona-ke but nangithi afuneki ube serious kakhulu angisho ukuthi kufanele ukuthi kube khona lokuphathako lokubi yabona-ke lokuphathelene nemandleko omnyama cha kufanele nje uphile ube simple yabona-ke ungahlali uswabile no yabona ube nje simple yabona-ke ukholwe